Dan, chicas y chicos, estamos aquí con un nuevo video para el canal, esta vez de los perros. Los perros. Los perros son aquellos animales que son los mejores amigos del hombre. Bueno, los perros son muy fieles. Los perros y las perras, todos los animales siempre te quieren. Haz de cuenta, tú como casual vas a la tienda, pides un cachorro para adoptar, te piden croquetas. Y eso está muy bien, ¿por qué? Pues porque los otros perros que están en la adopción necesitan mucha comida, porque, o sea, es un albergue de muchos animales, como perros, gatos, jirafas, salvajes, todo eso. Entonces, cuando tú vas a la tienda y pides un animal, trae los 3 kilos de croquetas. Ah, no, yo pensaba que era nada más para adoptar perros. Ahorita vengo. Aquí ya están los 3 kilos de croquetas. Bueno, tú, muy normal, tenga. Y te llevas al perrito muy bonito. Y por fin te dan al perrito más bonito de todos los bonitos. Y la verdad, no hace mucho, está muy tranquilito. Bye bye.